Kaget gak sih? Kenapa sih barnacle atau tritip bisa nempel kuat banget di kapal, batu karang, bahkan kulit paus? Ternyata tritip itu termasuk hewan laut kecil yang punya lem alami super kuat. Pas masih kecil, mereka nyari tempat yang cocok buat hidup. Begitu nemu, mereka ngeluarin cairan lengket kayak semen, terus langsung nempel permanen. Lem yang mereka hasilin ini disebut barnacle semen, dan katanya 2 kali lebih kuat dari super glue. Itu sebabnya kapal yang jarang dibersihin bisa penuh sama tritip karena susah banget dicopot. Prosesnya tuh cepet, cuma beberapa jam setelah nempel, mereka langsung bikin cangkang keras buat lindungin diri dan hidup di situ seumur hidup.